Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, selesai kita tilawah atau murajaah. Selanjutnya, salawat dan salam kita mohonkan kepada Allah. Semoga Allah mencurahkannya kepada hamba, Nabi dan Rasulnya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kalau awak maliek jo kaji awak pakan yang lalu, surat Al-Baqarah, surat yang kaduo, ayat 177. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Bismillahirrahmanirrahim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kebajikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan ke barat, tetapi kebajikan itu ialah kebajikan orang yang beriman kepada Allah, hari akhir, malaikat-malaikat, kitab-kitab, dan nabi-nabi, dan memberikan harta yang dicintainya kepada kerabat, anak yatim, orang-orang miskin, orang-orang yang dalam perjalanan atau musafir, peminta-minta, dan untuk memerdekakan hamba sahaya, yang melaksanakan salat dan menunaikan zakat, orang-orang yang menepati janji apabila berjanji, dan orang yang sabar dalam kemelaratan, penderitaan, dan pada masa peperangan. Mereka itulah orang-orang yang benar, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Nah, jadi salamo bulan Ramadan, ajo nan awak lakukan salamo bulan Ramadan, muaronyo ciek, titiknyo ciek. Kalimatnyo la'allakum tattaqun. Lah awak tarangkan minggu kamarin. Nah, kini ndak lai. Pengumuman. Yang magiah palajaran adalah guru, yang magiah soal adalah guru, yang mauji awak adalah guru, nan manilai soal awak adalah guru. Beko pangumumannyo guru lo nan magiah, sia nan lulus, sia nan indak, sia nilai 9, sia nilai 8, sia nan nilai 7. Agamo nan awak palajari salamo ko adalah kato Allah. Nan mambuek soal ka awak di bulan Ramadan adalah Allah. Nan manilai awak adalah Allah. Nan magiah pangumuman kelulusannya adalah Allah. Makonyo kalimatnyo babeda. Katiko Ramadan, la'allakum tattaqun, di luar bulan Ramadan, wa ulaika humul muttaqun. Jadi Ramadan mancapai la'allakum tattaqun, kini Allah agiah tahu awak lai. Ako bantuaknyo urang bertakwa tu, ah. Nah, seperti kaji kapatang. Katiko awak ikut ujian negara, tes yang diadakan negara untuk pegawai, apo sajalah, apakah itu Polri, apakah itu militer, apakah itu guru, apakah itu pegawai administrasi, pokoknya pegawai negeri lah. Nah, awalnyo awak masyarakat biaso. Setelah awak ikut tes, dek lai ado persyaratannya di awak, lulus awak, barubah status awak menjadi abdi negara. Memasuki bulan Ramadan, status awak adalah muslim. Setelah awak lulus keluar Ramadan menjadi orang yang bertakwa, status awak berubah. Yang pertama adalah mukmin. Cuman bedanyo seperti kaji patang, kalau warga negara dengan abdi negara, kiro-kiro yang merdeka nan ma, nan takabek nan ma? Nan merdeka nan ma? Warga negara. Jadi kamanyo ka pai, bia ndak ado yang ka mahalangi. Kalau abdi negara, baa? Terikat. Takabek ndak? Ya. Ah, bitu jo awak. Kalau urang Islam ko banyak ndak takabek, ang kalamak dinyo solat bagai, kadang lai, kadang indak, kadang di pangka, kadang di tangah, kadang di ujuang. Kalamak iyo ndak takabek doh. Jadi yang takabek tu sia? Orang yang sudah berubah status menjadi mukmin. Makanya kata Allah dalam ayat tadi, bukanlah menghadapkan wajahmu ke timur dan ke barat itu adalah suatu kebajikan, bukan, tapi berubah status awak menjadi urang beriman. Ya, warga negara punyo KTP, setelah menjadi abdi negara, di sampiang KTP ditambah ciek lai NIP. Jadi sebagai muslim, awak mengucapkan dua kalimat syahadat. Beko kalau lulus jadi orang beriman, ditambah dengan iman masuk ke dalam. Makonyo katiko urang Arab Badui, nan susah diatur namo tadi tu, katiko nyo mambacokan Nabi amanna, dilarang oleh Allah. Kecek an ka urang Arab Badui itu, "Muhammad, lam tu'minu, kamu belum beriman. Walakin qulu aslamna, tapi kamu boleh berkata Islam, kami adalah Islam." Jadi Bapak Ibu, walaupun gagal awak di Ramadan kapatang, status awak sebagai muslim ndak gugur doh. Gagal awak ujian negara, warga negara awak ndak ilang doh. Ah, dek gagal ujian, ah, tu kalua awak dari negara Indonesia, bukan. Jadi ndak ka ilang bagai status keislaman awak doh. Cuman lalu lulus menjadi orang yang bertakwa, tu mah ndak ado perpindahan menjadi mukmin. Ah, tu kiro-kiro bayangan dalam kapalo awak kini kalau ndak lulus, a lai kini nan tabayang ko. Nan tabayang kini ko adalah ulang tahun depan baliak atau a? Ulang baliak. Kalau ulang baliak, tunggu tahun depan. A lai yakin iduik? Indak, belum. Ha, kalau indak ado kesempatan diagiah. A namo Bu Guru tadi? Masya Allah, remedi. Iko nan hadir muko ambo ko nan ka remedi sadonyo ko. Iya, Ustaz. Yo, kalau nan lulus macam sabanta ko. Bapak Dudu, Pak Dudu ko sebagai tim penilai urang-urang gilo nilai mamonten urang tu, cubo kini ponten diri awak jo ayat tadi. Remedi. Ba, Pak Surya, ka remedi sadonyo, Bang? Ka bagian soal remedi ndak? Iya, Ustaz. Ah, batanyo ambo ka Bu Guru ciek dulu. Ah, ka Bu Pik kini sebagai guru. Biasonyo kalau soal remedi ko, persis samo dengan soal yang resmi patang atau babuekan soal baru? Babuekan soal baru. Yang maknanyo beko jawabannyo ka seperti soal yang resmi kemaren. Wah, lah kan jaleh tu. Bitu jo kini. Iya. Soalnyo ndak samo jo nan kapatang bunyi. Kalau patang jaleh, misal, "Kutiba alaikumus siyam," jaleh disuruah puaso. "U'budu rabbakum," jaleh disuruah awak solat mah, tarawih, witir ge tambah mah. "Wala tubasyiruhunna wa antum akifuna fil masjid." Jadi, fil masajid, jaleh masalah iktikafnyo. Zalikal kitab, jaleh masalah Al-Qurannyo. Masalah zakat, jaleh zakatnyo. Masalah silaturahmi, sodakoh, banyak, jaleh ayatnyo. Ah, kalau iko ndak, garis gadang se diagiahnyo. Ah, tu beko jawab lah dek awak, jawabannyo sama dengan hasil ujian Ramadan kemarin. Bah, lah siap diagiah soal? Ya, insyaallah. Oi, lah siap ndak tu, tabik lo gamang. Nah, ingek yo, remedi hanya sampai 9 Zulhijjah. Ya. Ah, bisuak kalau ndak lulus tanggal 10 Zulhijjah, nyo mancaliak kelulusannyo bisuak melalui korban. Ah, nampak, memang angguk-angguknyo pamambur, ko caliak bisuak diagiah jo kaji bisuak. Kalau nan Ramadan ka mancaliak lulusnyo tanggal 1 Syawal. Syawal. Tu tanggal pengumumannya tu. Ah, kalau remedi tanggal 10 Zulhijjah. Nyo hari rayo tu pengumumannya tu mah. Ah, bisuak bisa Pak Mambur caliak lulus atau indak. Ah, nanti tanggal 10 caliak. Tu tabik bingung sadonyo, ka mangaji indak ko? Iya, Ustaz. Ah, tabik cameh ndak lulus kali. Kalau ndak lulus, beko baa kiro alai. Ulang baliak, baraja baliak, ah, baraja baliak, ah, kan begitu. Ah, baraja, tingkatkan baraja awak, ah, manunggulah sampai bulan Ramadan depan, baru bisa ujian baliak. Nah, jadi kini ma soalnyo, Ustaz? Agiahlah ka kami soalnyo, Ustaz. Ah, pilih sajolah dek apak. Pilihan pertama, ada lima soal yang ka awak jawab dalam diri awak. Pilihan yang kedua, ada enam soal nan ka awak jawab. Pilihlah salah satu buliah, ndak ado masalah. Pokoknyo hasilnyo akan sama dengan Ramadan, yaitu baa awak bisa menjadi orang bertakwa. Tapi kalimatnyo ndak samo lai doh. Ndak samo lai doh. Nah, sekarang kita catat dulu. Kita catat dulu, beko kita liek. Pilihan pertama, surah Ali Imran, surah yang katigo, ayat 15 sampai 17. Pilihan yang kaduo, surah Az-Zariyat, surah 51, ayat 15 sampai 21. Nah, sekarang mari kita lihat surah Ali Imran dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum lilladzina taqau 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa azwajum mutahharatun wa ridwanum minallah. Wallahu basirun bil ibad. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Bismillahirrahmanirrahim. Katakanlah, maukah aku kabarkan kepadamu apa yang lebih baik dari yang demikian itu? Bagi orang-orang yang bertakwa, tersedia di sisi Tuhan mereka surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya, dan pasangan-pasangan yang suci, serta ridha Allah, dan Allah Maha Melihat hamba-hamba-Nya. Yaitu orang-orang yang berdoa, "Ya Tuhan kami, kami benar-benar beriman, maka ampunilah dosa-dosa kami, dan lindungilah kami dari azab neraka." Juga orang yang sabar, orang yang benar, orang yang taat, orang yang menginfakkan hartanya, dan orang yang memohon ampunan pada waktu sebelum fajar. Nah, ayat 15 tetap berbicara masalah surga dan Takwa. Takwa. Di sarugo tu untuak urang bertakwa. Ayat 16, keinginan awak kepada Allah. Ingin doso awak diampuni, ingin awak jan sampai tabaka bisuak, jan masuak ka dalam narako. Nah, sekarang kok iyo jo nak ingin mencapai itu baliak, mencapai takwa tadi, limo poin yang harus awak laksanakan. Pertamo, manjadi urang panyaba. Nan kaduo, manjadi urang yang sidik, jujur. Yang katigo, manjadi urang yang taat. Yang kaampek, manjadi urang suka berinfak. Dan yang kelima, di akhir malam minta ampun kepada Allah. Nah, silakan remedi. Ilmu kecil tadi, ajo soalnyo tetap merujuk kepada hasil Ramadan, la'allakum tattaqun. Nah, barek ko taraso ko ringan ko, nan tadi lo le ko nan ciek ko dulu. Nah, yang pertama adalah sabar, Yang kedua taat. Yang kedua adalah sidik atau jujur, dan yang ketiga adalah taat, Taat. Yang keempat adalah berinfak, Yang kelima. Dan yang kelima adalah memohon ampun Ampunan. Di waktu sahur. Nah, lai bisa Bapak Ibu manjadi urang panyaba, lai bisa manjadi urang yang jujur, lai bisa manjadi urang yang taat, lai bisa manjadi urang suka berinfak, lai bisa manjadi urang yang di akhir-akhir malam minta ampun kepada Allah. Insya Allah, remedi lulus. Nah, kini kito cubo caliak baliak yo, soalnyo model iko, hasilnyo beko samo bulan Ramadan. Pertamo tadi, sabar kan? Nah, kini cubo jawab tanyo ambo. Bapak Ibu, awak puaso Ramadan patang ko dari jam bara sampai jam bara? Dari terbit Fajar. Fajar sampai tabanam matohari. Nah, awak lah biaso makan pagi, awak lah biaso makan siang, awak lah biaso snack, makan makanan ringan semacam. Kini inyo mamintak di saat awak puaso tadi. Kiro-kiro apo yang awak lakukan? Awak penuhi kandaknyo tu basaba awak? Sabar. Di mana ko? Iya, Ustaz. Kok iyo saba, kok ndak lulus ko iyo? Kalau iyo lai saba, pasti lulus. Cubolah batanyo ambo, puaso dengan sabar artinyo identik. Arti puaso a? Menahan. Menahan. Sabar jo menahan juo artinyo. Wah, manahan amarah, manahan emosi. Nah, kini cubolah iyo lai lulus. Kalau iyo waktu saba awak, pasti lulus. Contoh, a nan awak tahan dari terbit fajar sampai kepada tabanam matohari, cubo tanyo ambo. Menahan keinginan untuk makan, menahan keinginan untuk minum, menahan keinginan hubungan suami istri, betul ndak? Betul. Dan yang lain-lain. Dari jam bara tadi, Pak Mur? Dari Dari terbit fajar sampai tabanam matohari. Atau awak tahan sagalo keinginan yang mengarah ka makanan tadi, kepada hubungan yang seler tadi. Mamikian pabukoan dari jam bara mulainyo? La ilaha illallah. Makan batanyo elok-elok, tapi manahan judul kaji tadi, dari jam bara mulainyo mamikian pabukoan? Nah, tu ibu-ibu nah, Ustaz. Oh ya, itu mah kok ndak lulus badudu. Nyo babeda babuko jo pabukoan babeda. Nan ambo tanyo pabukoan tadinyo. Kalau babuko tu sunnah, membatalkan puaso, babunyi azan magrib, langsuang kito batalkan puaso. Tu babuko namonyo, jo aia saraguak atau jo korma ciek. Nan awak siapkan nan di ateh meja nan saba, nan tu ha namonyo tu? Pabukoan. Kandak sia. Ha, itu mako mangecek ndak lulus-lulus. Jadi ndak buliah, Ustaz. Makonyo bacaliak lah di Makkah, caliak di Madinah. Kok ndak, ambo kan lah barakali namo itu, ah. Lah itu, Bapak Ibu, urang ndak mamikian a nan ka nyo makan doh, a nan saleronyo nan dipikiakan, nyo bali banyak-banyak iko, nyo buek ka banyak untuak dibagi-bagikan. Di awak ndak sempat mamikian diri urang nan baragiah ka awak. Awak bitu lo ndak sempat mamikian diri awak nan baragiah ka urang, bitu. Nah, misalnyo awak buek bubua kadang-kadang sapariuak gadang tu, untuak a, awak antaan ka masajik, awak antaan ka surau. Kini awak pai ka pasa kuliner, awak caliak iko, caliak iko, memang untuak ka dibagian atau untuak kandak paja ko? Jan madok lo, Pak Mamur, kamu kan mangaji indak ko? Iya, Ustaz, iya, Ustaz. Bapak Presiden. Ya, kalau di Makkah tu ya luar biasa. Ado yang nan hadir kini ko nan pernah Ramadan pai, yang pai ka Makkah bulan Ramadan tu, urang nan mambagi-bagi korma tadi sakaranjang tu, baratus kiro-kiro tu. Bapak Dudung kan lah pernah pai patang tu, Ramadan tahun dulu samo Sodik tu. Nah, anggap sajolah sakaranjang ciek, jan banyak duo tigo lah leh. Dan juo garobak lah leh, ciek sajo nan disandang tu, kiro-kiro baratus tu. Puluahan, kini awak ambiak 10, 100, 200, 10 bara? 2 juta, sabulan bara? 60 juta. 60 juta. Kini awak samasajik sasurau dapek pitih dari infak jamaah tadi diumumkan dek pangurus. Infak awak salamo bulan Ramadan 6 juta. Iko sorang mangaluan pitih 60 juta untuak dibagi-bagikan. Kini basamo mangumpuan pitih samasajik 6 juta sabulan. Anu, Pak Mama Rangguan gini ko. Iyo, nah, Ustaz. Batua, Ustaz. 6 juta sabulan. Jadi, mohon maaf, ambo, yo, dek, ambo pila-pila kecek, ambo lah, alhamdulillah, lah, alhamdulillah, tu jawabannyo. Padahal kalau patang agak kurang sukses tu, karano kurang sehat. Nah, awak nan bapikia untuak paruik awak, jadi ma ka bisa namonyo manahan. Makonyo munfikin, berinfak. Awak mangaluan pitih tu, awak baliak ka awak baliak. Pasti kan bayar pasa pabukoan patang nah. Pasa kapunduang namo tu, pasa kuliner namo tu. Ndak ado nah sado nan dicaliak tu, sado nan dibali tu awak jo maro sado. Nah, kayo lah kanai galeh tu, ayo memang ndak lulus nah itu hal. Ka tarih jadi ndak, Bang? Ya, Ustaz. Nah, ciek baru tu, ah. Kau mamacahkan soal tadi ko, ah. Ah, satu, sabar. Nan kaduo, sidik, jujur. Cubo tanyo ambo pado Bapak Ibu. Sajak mulai terbit pajar sampai tabanam matohari, awak sorang di rumah, nasi masih ado, samba masih ado, salero masih ado. Sanggup ndak makan minum? Ndak. Ndak. Baa mangko ndak? Iyo, puaso batua, baa mangko indak, a nan taraso katiko itu. Ndak ado yang maliek, urang ndak ado maliek, sia maliek? Allah. Allah. Itu namonyo sidik, jujur. Padahal ndak ado urang nan mancaliak doh. Baa mangko awak ndak bisa makan sagalo macam bagai? Nah, dek karano itu adalah awak marasokan kehadiran Allah dalam diri, makonyo awak manjadi orang yang jujur. Kini sasudah Ramadan, baliak ka kantua baliak. Baa kok laporan angko 6 jadi angko 9. Manggaleh di pasa, baa pokok sakian, baa pakecekan sakian. Ndak lulus doh, Pak Makmur. Kalau jadi urang sidik, awak lulus, picayolah. Ah, jan ambo lo, Pak Surya, tantang-tantang, jan lah mancaliak ka ambo, itu bantuak urang sidik, namo kecek ka awaknyo. Ah, jan lamo-lamo nan caliak ka ambo. Yang ko anda membahas ko. Urang sidik jujur. Nah, ndak ado manggaduah apo lah keceknyo aja. Kalau iyo mangaji juo, jadi baa awak bisa ka lulus. Nah, jadi kini latiahlah jadi, ndak paralu amalan puaso lai doh, apo ke, baa awak manjadi urang yang jujur, jadi urang yang benar, sidik, benar. Nah, jadi Bapak Ibu jamaah yang mulia, kecek tadi muaro samonyo. Cuman bantuak soalnyo lah babuek baru gitu. Tapi katanyo ka guru tadi, samo jo soal jo nan kapatang, Bopi? Indak, soal buek baru. Isinyo jawabannyo tatap jo manuju ka nan kapatang tu nyo. Takwa jo jawabannyo. Ma modelnyo baa, awak baa manjadi urang panyaba, manjadi urang yang jujur. Nah, yang katigo adalah qanitin, urang yang taat. Ndak buliah ko, awak tinggalkan, ndak buliah ko, tinggalkan. Nah, kini, iyokah awak manjadi urang taat? Lah, dari jam bara puaso tadi, Pak Makmur? Terbit pajar sampai tabanam matohari. Ah, kiro-kiro iyo taat ndak awak dengan aturan puaso? Sambia puaso, nan filem porno batonton juo, iyo lai taat tu? Ndak taat lah. Hah? Awak puaso nan gibah jalannyo gunjiang, iyo taat namo itu? Indak. Indak, rusak jadinyo puaso awak. Ko dari Padang, ko murid ambo di SMA dulu mah, Pak Surya. Wah. Ah, ko di Koramil Padang, ya? Ah, di Koramil Padang ko. Nyo mambaok anak-anaknyo jalan tu, tanyo ambo tadi, "Di ma Pak ngaji ni, Pak?" Nyo di Padang Panjang tadi. "Di ma Pak ngaji ni, Pak?" "Di Solok." Nyo, "Awak ka Solok kini," je. Nah, tibo Solok. Soalnyo sambia lalu kamari baliak Padang deh tu, kan. Nah, murid-murid SMA dulu, SMA Muhammadiyah di Padang Panjang dulu, Pak. Ngaji mah di Padang turuik inyo juo ko. Ka Padang Panjang, alhamdulillah, saya indak rutin, salah ado tempo juo, kan. Wirid bulanan hadir juo baliau ko. Nah, jadi Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tu makonyo tu lah tigo tu. Nan kaampek infak tadi. Tu macam contoh di Makkah tadi, di Makkah tu urang dak bapikia a nan ka dimakan untuak babuko tu, tapi baa nyo berinfak. Macam tadi tu, Pak Dudun dek mancaliak lah langsuang mancaliak, mako ambo bisa maagiah contoh. Ndak ado dikaplingnyo tampek sajadah tu sado alahnyo. Ndak bisa ganti-ganti urang tu doh, Pak Dudun. Mangkaplingnyo masih sabulan tu. Taruih tu mangaluan pitih bara, mangaluan pitih kecil, 10 dus sajo tu lah 2 juta nyo mangaluan pitih samalam. 30 hari lah 60 juta nyo mangaluan pitih. Itu baru sakaranjang mah, kadang jo trolinyo mambawa. Nah, ndak ado tapi kecek tadi. Tapi kalau hasilnyo kemarin kan tidak lagi mencintai harta, tapi memberikan harta yang dicintai. Wa atal mala ala hubbihi, memberikan harta yang dicintai, itu tando urang yang lulus menjadi orang yang bertakwa. Kini itu nan ka awak latiah baliak. Nah, tu nan kaampek. Nan kalimo adalah, kemarin awak di awal malam solat tarawih, beko 10 hari yang terakhir, di akhir malam awak solat, namonyo qiyamul lail dengan witirnyo, lalu kemudian dengan doa. Salah satu doa nan diajarkan dek Nabi, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Samo jo tadi minta ampun di akhir malam. Samo. Cuman kalau kini lai ndak ado lah, ndak ado lah apo lai, ndak ado tarawih, ndak ado apo. Tingga awak lai. Biasonyo Bupik tanyo macam, kalau ujian resmi sorang-sorang atau basamo-samo? Basamo-samo, makonyo Ramadan ujian untuk umat Islam seluruh dunia. Kalau remedi basamo-samo jo atau sorang-sorang lai? Sorang-sorang. Sorang-sorang. Jagolah, Pak, malam koleh-koleh talok. Bulan Ramadan patang lai basorak jo urang misalnyo, "Sahur, sahur," nyo lah. Kini sia nan jago lai? Kalau ibu sia nan jago, apak sia lalok lah, Mak, sampai pagi. Yo, Pak Presiden lah latiah dek karajo tu, ndak ado jago lai doh. Sia nan jagoan Bu Dewi lai? Pak Samali batua lo, Bupik nyo lah latiah lo dek karajo. Tu sia nan manjago lai? Itu maknanyo remedi yo agak barek daripado ujian resmi. Mano awak yang lengah? Awak yang lengah. Kalau serius bulan Ramadan patang, insya Allah kalua Ramadan, Idul Fitri, kembali kepada fitrah. Baru wajar awak mengucapkan seperti kaji patang, "Minal aidin wal faizin." Kini nomor ndak kalua, hore, hore, aku kurang sehat, urang ni ko. Nomor ndak kalua doh, hore, hore, kanyo. Lai lulus Pak Presiden nyo. Ndak ado nomor kalua dari tu, ado hore. Akan kurang sehat namonyo tu, ha. Kan itu kan ajo kaji patang dah. Nah, iya kan? Kiro mungkin duo sikap urang yang lulus tadi tu, urang yang beragama nyo caliak nomornyo kalua, alhamdulillah, dipuji Allah. Yang kurang raso agamo, nyo caliak nomornyo, lai kalua lo, hore, hore, lai lulus. Nak agamo nak ado dinyo, no. Tapi luapan tadi benar, karena memang nyo lulus. Akhirnyo awak ndak ado caliak nomornyo. Hore, hore, aku lai sehat je lai ko. Ya. Pak Surya tu panjang, Pak Surya. Ya, pai mangaji lah, pakai channel lu, ngaji agak sederhana, tak usah tegang-tegang ngaji. Ngaji ko ndak ka putih-putih ko doh. Nah, sekarang coba awak lihat pilihan nomor 2. Wak ndak dikaji doh, ndak dikaji, ambo sampai ambo simpulkan sajo. Nah, pilihan nomor 2 coba lihat. Surat 51 ayat 15 sampai 21. Coba Pak Makmur, langsung saja Pak Makmur. Nanti kita bahas, nanti sekarang ndak. Nah, kita ringkaskan saja. Artinya, Ustaz? Iya, arti saja, silakan. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada di dalam taman-taman surga dan mata air. Mereka mengambil apa yang diberikan Tuhan kepada mereka. Sesungguhnya mereka sebelum itu di dunia adalah orang-orang yang berbuat baik. Mereka sedikit sekali tidur pada waktu malam. Dan pada akhir malam, mereka memohon ampunan kepada Allah. Dan pada harta benda mereka ada hak orang miskin yang meminta, dan orang miskin yang tidak meminta. Dan di bumi terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang yakin. Dan juga pada dirimu sendiri, maka apakah kamu tidak memperhatikan? Ko pilihan yang kedua. Ayat 15 tetap surga dan takwa. Ayat yang ke-16, bahagian pertamonyo adalah hasil dari urang bertakwa nanti manarimo. Panen. Nah, lalu sekarang apa amalnyo? Ko ndak awak uraikan kini doh. Pertamonyo menjadi muhsinin. Artinyo babuek ihsan. Nanti kita jelaskan. Berbuat baik. Yang kaduo, kurang lalok malam. Nampak amal Ramadan. Ya, awak kurang lalok malam, sibuk di HP. Ya, melihat Quran. Nah, baru di akhir malam, sasudah salat malam, di akhir malam sudah witir, baru minta ampun kepada Allah. Nan kaampek. Eh, nan katigo, maaf. Nah, nan kaampek, mohon maaf Bapak Ibu ya, indak ado harato urang dalam haratonyo lai doh. Bukan masalah miskin kaji sinan ndak. Wa fi amwalihim haqqun. Dan pada harta mereka ada hak orang lain. Lissaili diminta, wal mahrum ndak diminta diagiahnyo. Ado harato urang di awak nan awak cilok, ado harato urang di awak nan awak pinjam, ado harato urang di awak titipan dari Allah, zakat. Ah, bagi urang bertakwa ndak ado tu lai doh. Hak urang diagiahnyo. Cuma contoh, mati syahid masuk golongan urang bertakwa. Dek gara-gara ado harato urang dinyo, dek utang, ndak jadi doh ka surga doh. Itu contoh. Jadi kalau ingin awak lulus menjadi orang bertakwa dengan remedi awak, tolong berikan punyo urang nan ado di awak. Misal, ko apak-apak umpamonyo, awak mambarasiah-barasiah rumah, ah, basobok ladiang, tahu awak ladiang tu ndak ladiang onde, sia lah punyo ladiang ko. Kana-kana tu dikana, oh, ko ladiang si anu, agiah punyo urang. Ah, ko di awak lah jaleh, awak maambiak punyo urang, sagalo macam, maminjam punyo urang, ah, lah diam urang, awak entok lo. Nah, nanti kita uraikan, insya Allah. Pokoknyo ndak ado hak urang di awak kalau ingin jadi urang bertakwa. Dan yang kalimo adalah itu yang sedang bajalani, yang nan baajak jamaah, yaitu siru fil ard, mancaliak kebesaran Allah di alam semesta. Kalau Nabi dulu, "Linuriyahu min ayatina," dari Makkah ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Nah, nanti diuraikan insya Allah. Nah, sekarang yang terakhir, kok iyo jadi urang bertakwa, kurangilah, hilangkanlah untuk mencikaroi kekurangan urang lain. Perbanyaklah bermuhasabah, perbanyaklah menghisab-hisab diri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah, karena waktu lah masuk, Bapak Ibu, tu sekadar untuk mancugokan sajo pilihan awak tadi. Nah, pilihan nomor satu jadi nomor dua, ndak ado masalah. Semuanya merujuk kepada menjadi la'allakum tattaqun. Nah, demikian sajo Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kajian awak pada malam hari ini, berhubung karena waktu lah masuk, mari kita tutup dengan zikir kafarat majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.